¿Qué está pasando? ¡Wow! ¡Es increíble! ¡Wow! ¡Ya tienes tus poderes! ¡Eres una sirena de aire! Sí, muchas felicidades, Skip. ¡Wow! Conseguí algo mucho antes que tú. Eso casi nunca pasa. Te dije que era una buena maestra. Oh. Ven, Aquaria. El festín ya va a empezar. Me da igual, porque tengo mis poderes. Tengo mis poderes.